Aquí vamos, aquí vamos. Ya merito, ya merito. Aquí me está dando un poquito de problemita aquí para conectar nuevamente aquí el cablecito este. Pero ya merito vamos, mira. De manera, no, lástima, no tengo un cuartito especial para... Estoy improvisando aquí con- en la cama aquí, pero bueno. Lo importante es que se arregle.